Uy. Ang taas! Nakabetbeteng mo. Ay, driver. Kabubuteng ag lukan ti. Nag-alon kami ni Jay ni. Kasi daan nga. Naganda yo. Kung kami nagpalengke. Ha? Siguro. Ha? Kumaa. Dapat may metro man at dati. Yan. Inya lagi, tiltiliw da sila, mama. Ganda yo ti ayan da niya, ni, oh. Baybay atoy.